မင်္ဂလာပါညီကောင်မောင်မများဒီနေ့တော့အရေးကြီးတဲ့အကြောင်းအရာကျွန်တော်ပြောခြင်းတယ်စွတောင်းခြင်းမှာကျွန်တော်တို့အားကြီးလာဖို့ရန်အခြေအနေတွေကကျွန်တော်တို့ကိုတွန်းပို့တတ်တဲ့သဘောရှိတယ်အဲ့ဒီအခြေအနေတွေကဘယ်လိုအခြေအနေမျိုးလဲဆိုတာကိုကျွန်တော်ဒီနေ့မနေ့ညီကောင်မောင်များကိုကျွန်တော်ပြောပြခြင်းတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ဖြတ်သန်းလာခဲ့တဲ့အတွေ့အကြုံ တော်ဘာရီရဲ့ဖြတ်သန်းလာခဲ့တဲ့အတွေ့အကြုံတွေပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့မှကျွန်တော်နားလေသဘောပေါက်လိုက်တဲ့အရာတစ်ခုဖြစ်တယ်အထူးသဖြင့်ဒီဆူတောင်းခြင်းဆိုတဲ့အရာကိုလူတော်တော်များများဆဆကသိပြီးတော့စိတ်ဝင်စားဘာဖြစ်လို့စိတ်ဝင်စားမှုအားနည်းတယ်ဆိုရင်ဒီနေ့ကဘာပေါ်မှာရှိကြတဲ့ဖယားတွေက ပရိနိဗ္ဗာန်စံပယ်ကုန်ကြပြီဆိုတော့ဆူတောင်းလဲဘာမှထူးမှာမဟုတ်ဘူးဆိုတော့လူတွေကဒီလိုပဲနားလေသွားကြတယ်အဲ့တော့ဒီထဲမှာခရိယန်တွေလည်းပဲကျမ်းစာမဖတ်ဖခင်ကြောင့်လည်းမတက်အဲ့ဒီလူတွေကလေဆူတောင်းဖို့ဆိုတာကစိတ်ကိုမဝင်စားတာဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဟိုယေရှုခရစ်တော်ကလည်းသေသွားပြီပဲအဲ့တော့လောကကြီးမှာလည်းမရှိတော့ဘူး အဲ့တော့ငါတို့ဆွတ်တောင်းလဲပဲဘာမှထူးမှာမဟုတ်ဘူးလို့သူတို့ကကျမ်းစာမဖတ်တော့မသိဘူးလေဒါပေမဲ့အခုကျွန်တော်တို့ညီကိုမမတို့ဒီအွန်လိုင်းပေါ်မှာရှိကြတဲ့သူတွေကသူတို့လိုဟုတ်ချင်မှာဟုတ်မှာဒါပေမဲ့တချို့လည်းအခုနားသောတာဆင်နေကြတဲ့ဓမ္မမိတ်ဆွေတချို့လည်းပဲသူတို့လိုပဲဖြစ်ချင်ဖြစ်မှာပဲဆိုတော့ကျွန်တော်ပြောချင်တာကဆွတ်တောင်းခြင်းမှာအားကြီးလာဖို့ဆိုတာက ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီကနအဲ့ဒီလူကိုသွားပြီးတော့စံစာသင်ပေးလို့လည်းမရဘူးသိလားဒါကျွန်တော်အတွေ့အကြုံရကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်လည်းခံစားတယ်စံစာသွားသင်ပေးလို့လည်းမရဘူးစွတ်တောင်းခြင်းအကြောင်းတွေကိုသူ့ကိုသေချာခါတဲ့စံစာတအုပ်လုံးပေါ့ 66 66 ဓမ္မောင်းရှုတောင်းဓမ္မသစ်ရှုတောင်းသင်ပေးလည်းပဲမရဘူးအဲ့တော့အခြေအနေတစ်ခုကနေပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့အသက်တာထဲမှာဖန်တီးမှုမဖြစ်မချင်းကျွန်တော်တို့ဘရောမှာဆူတောင်းခြင်းမှာအားကြီးလာမှာမဟုတ်ဘူးအဲ့တော့ဆူတောင်းခြင်းအားကြီးလာဖို့ဆိုတာကလည်းပဲဒါကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်ကျွန်တော်မှာစံစာဖတ်မလားကျွန်တော်ဆူတောင်းမလားဆိုရင်ကျွန်တော်စံစာဖတ်တာဘုရားသခင်ဆူတောင်းလာသိအာမတန်စဒါကောင်းတဲ့အလို့မဟုတ်ဘူးဆိုတာကျွန်တော်သဘောပေါက်တယ်သို့တော်ညာလည်းပဲအဲ့ဒီလိုပေါ့ဆူတောင်းခြင်
Jobyame, a John Yariu, Genoa, a set dama, John Tweet Lazi Bupiaga, Pandida the Bobbide. By Jonas, a three thousand be a Yossi Dangu, suit down yene, Mwili or Boyan Pianga, a Lucide. Loser Ali, O Budura, a Chelegu, Shajene Sanashide. Chanzas were Daniabian to show the Duriaro, Chanzao, Balu the Bota, Patelero, General Madibu. ဒါမှမဟုတ်ယေရှုခရစ်တော်ကဘာပြောသလဲဆိုတော့စေတဘောရနဲ့ဖတ်တဲ့သူရှိမှာတချို့သောသူကတော့ဒါနှုတ်ကပတ်တော်ကျမ်းစာသည်ဖခင်ရဲ့စကားဖခင်ရဲ့ဂတိပြုတ်တယ်အဲ့ဒီဂတိအတိုင်းလက်လျှောက်တဲ့သူတွေကိုဖခင်ကနားညောင်းနေဆိုတာကိုသိပြီးတော့ဆွတ်တောင်းတဲ့သူတွေရှိတယ်အဲ့တော့တကယ်ပဲဖခင်ရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ကိုဖြစ်မှန်းကိုသိပြီးတော့မှအဲ့ဒီဂတိတော်တိုင်းဆွတ်တောင်းတဲ့သူတွေကို
John Bure Zudanye Asset Dama. Piyangin ye kao miya chende, sasa shi jende, kwe ka jende, tira kama su taun jema, ayyan aji la. Ara jenaruwa, yebuwa wu chombro, piyoya me so yin, manosa luza ha, peche ma, su taun jen aji la dhale so yin, tu miya doka yao nire chema su taun jen amaji wu. Tu shi tawe ngana pa sai lu. ฟุงกัดดาเวงานงาတော့ก้าวซาซาเนี่ยฮะตัวก็อวกูจีมาจังตะแกตอเรตองเนี่ยโมเรลีเด้มาปีลวนเนี่ยงาတို့ก็တော့ลုံชုံไอ้เนี่ยလုံวอเลนซวาเนี่ยซาเนี่ยตัวก็တော့ชุจุตื้นเนี่ยซาเนี่ยอ่ะสิเด้มาบาฟีเล่มาไม่ผิดปูเอ้อบาซอกูโกเลยไม่จုံด้วยอ่ะดิบุลี
Makuang will tell a jet to a share car, a jet that took them yanide. The man to show the other day got to a chain on my light sharp broma. Thony are it, Lurie go, so down be booster, I got no feeling. But just a Thukuranga, Majamma, Pipure, a dredge, may I do. Thukuranga, we Pierre Lamusure, a dredge, machine debu. Thukuranga, see him, where the audience would a dredge, machine debu. So, yeah, I said, Dama, I said, under a bigger look on Pierre Betway Jenny, Dumakanzaya debu. Lurie, wine pay, tajing, will let Dumakanzabu debu. Now, Korain, I think Kayare, Ponsan Muri, a dredge only there. They be, John Grady, a dredge on the machine debu. Now, to get through it, Boa, I said, Dama, Thupan Saintare, a yari, through it, the other meeting, meet Azuri. Jesus, I thought, so shown, say so moody. Doka yamuri, chupia muri, dumakanza budebu, mienema mien budebu. Thuya yarure, pioto abroma, a piokane, a dujon, la machi debu. Korain najinzoa kanzare, a dujon, machibu, era baleswe. La luta bobe. Ara, eri piatanyame, a yarigo. Tenoruga, madwe, jon, machin. Tenoru beroma, sudan yama, ajila bambo. ดาจนกูเรียนเลยดีด้วยจมูกชีจนพี่ๆมาอิตระวัตถุจิอคันจิ3อังเห3ตะคู่เยนอกอคันจิ4อังเห3กะ35มาจิเลยดาเมปูปุ๊ดจนเราตะบอปอกน้าเลยซีจินเลยส่วนอิตระอคันจิ3อังเห2กะ6มาผัดจิ เยตนาตัดตัวเลยบาเปตนาตัดเลยส่วนดีจนเราอาชวยอาชวยรูปบะเย็นปาตาเปถ่าเลยญัตตาเปถ่าเลยหำมันโกมอร์เกยอูฉบ่าวทองบ่ไม่ลุเตะคํามาอยันตุใส่ซูล่ะบรมมอร์เกยโตอยันตัดเฉยดากั่วกูเปลี่ยนผัดจินเนาะ อิสระคันจิตรงอังเห2กับ6มาตัวอยันตัดเจนน่ะดังนั้นตุ๊สิเริ่มมามอร์เกตเดียวแท้สีลาเนี่ยงาสึกกะปีมาบ่ฮู้ไอ้တော့ตูก็บาลิမျိုးเลยตูก็ยุทธะลิမျိုးไอ้တော့ยุทธะลิမျိုးสรตูเดียวแท้สีงาอเมปีมาบ่ไอ้တော့ตูเนี่ยใส่เนี่ยยุทธะอเมรีอาลงอกုံตับแปลงก้าวมั้ยอกูงาเยบะเย็นอาชวยรุ အောက်ဆုံးနေတဲ့တိုင်းပြည်190ခုနှစ်ပြည်မှာရှိတဲ့ဂျူးလူမျိုးတွေယူဒလူမျိုးတွေအကုန်တပ်ပလိုက်ရင်တော့96000သာမှာပဲဆိုပြီးမှတပ်ဖို့အမိန်ကိုသူကစီစဉ်တော့တယ်အဲ့ဒါစီစဉ်ပြီးတော့အစာတွေအကုန်လုံးရေးပြီးတော့သူဘာလို့လဲဆိုအာရွှေယူဘယံသွားပြီးတော့လက်စွပ်တစ်စိတ်တော့နှိပ်ခိုင်းတယ်ကြည်စမ်းအဲ့လာလဲဖြစ်တဲ့ဖြစ်ကောမော်ရီယယ်ခါတဲ့အရန်ကိုခါတဲ့ ကြည်ခွဲတယ်ဣသဒာလဲကြည်ခွဲတယ်ယူတာတမျိုးသားလုံးကကြည်ခွဲကြတယ်အရန်ကြည်ခွဲကြတယ်အခုနကျွန်တော်ပြောတယ်မလားလူစရာကဒုက္ခဆင်းရဲခြင်းကြုံမလीစွတောင်းခြင်းအားကြီးလာတာလीအခုကျွန်တော်ဖတ်ပြမကြည့်ဣသဒာဝတ္ထုအခန်းကြီး3အငယ်73ကတွေပြီးတော့55ဒီကိုကျွန်တော်ဖတ်ပြမယ်အာဒာအမိရှိသောဒွါတလ ดาดาดาละมา13ตรงนี้13ตรงนี้ตะเสร็จ3ရက်တနေ့ချင်းတွင်ယူဒလူအကြီးငယ်မိမခလေရှိရှိသမျှတို့ကိုသတ်ဖြတ်သုတ်သင်ရှင်းလင်း၍သူတို့ဥစ္စာကိုလူယူသိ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 စီစီခြင်းကအမိန့်တော်စာကိုစာပို့လူလင်တို့ဖြင့်နိုင်ငံတော်အပြည်ပြည်သို့အပြည်ပြည်စွာ129ခုနှစ်ပြီပေါ့ သို့ပေးလိုက်ဤရွေကလူအမျိုးမျိုးတို့သည်ထိုနေ့ရက်တွင်အသင့်ရှိစေခြင်းကအတိုင်းတိုင်းအပြည်ပြည်၌ကြော်ညာရသောအမိန့်တော်စာချက်ဖြစ်သည်ရှုနန်နန်းတော်၌ထိုအမိန့်တော်စာကိုကြော်ညာပြီးမှရှင်ဘယင်စီရင်သည့်အတိုင်းစာပို့လူလင်တို့သည်အလင်းမြန်ပြေးသွားကြ၏ရှင်ဘယင်နှင့်ဟာမန်သည်ဇပြည့်ရီတောက်ပွဲ၌ထိုင်၍
Shushan Muro, the Sengen, though Yau the D. Shushan Muro, the Sengen, Yau the Zabuduri, that's a Julu Muri, boy, you dad in Muri. Any Shushan Muro, the Queen Loma, you dad Luri, imagine the danger. So, General Bubiam, eh? Julu Muri, a Sengen Jingo, Yau de Zwa, say Sengen Jingo, Yau Jan, Eri Akajama, through Sut Aungema, Ajila, Asashan Jan. ดันจรณมุนาอจรตั่วเปียลูฮาลีเฟเบเนมะจုံมะด้วยมะชิงแค่แค้มุรีเนมะจုံมะชิงมะจ้ามะมาผิดนี่เดบวามิวมะจုံมะชิงงวยเปลั่นมุดะมุเลกวยะขันนาเล่ยงนี่อกုံลงอาเป็ดมะตวามะชิง ပရမဖရာဘက်ကိုလက်လက်ကျင်တဲ့ဆန္ဒမရှိဘူးအဲ့ဒါသူ့ရဲ့သဘာဝအဲ့လိုရှိတယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ဒီနေ့ညီကိုမောင်နှမတွေကိုကျွန်တော်ပြောချင်တာအဲ့ဒါပဲကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်ကအခက်အခဲတွေကြုံတွေ့ဘူးတဲ့အတွက်ကြောင့်ညီကိုမောင်နှမတွေလည်းပဲဒီလိုအခက်အခဲကြုံမှဖရာဘက်လက်တက်တယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်ကဒီနေ့သက်သေခံဝင်ခဲ့တဲ့သဘောရှိတယ်အဲ့တော့ကိုဒုက္ခရောက်ခဲ့တဲ့အတ
Thuru adwe chanoru ga su down pijin ne say deep shalara. Namazon chanoru ga su down pijin ne sanamashibu. Go twe chombure doka siyem yo tumya kanya bisoma eri kanya re duri dwe su down pijina. Go kange yare doka siyem jim yo mahobu so yin no feeling. Adebe wa bao byo jina so yin. ကိုကျင်းစာနာတဲ့စိတ်ဖြစ်လာကိုကျင်းစာနာတဲ့စိတ်ဖြစ်လာတဲ့အခါကျမှဆူတောင်းပေးခြင်းနဲ့သဘောရှိတာဘလောက်ပဲကျန်းစာကပြောတာပြောတာကျွန်တော်တို့ကစိတ်ဝင်စားဘူးဘလောက်ပဲမိတ်ဆွေကဆူတောင်းခြင်းအကြောင်းနေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှကျန်းစာသင်တန်းမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ပရမီတီမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ချတ်မှာပဲဖြစ်ဖြစ်ဘယ်နေရာမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ဆူတောင်းစီဝေးဘယ်နေရာမှာဖြစ်ဖြစ်သင်
ကျွန်တော်တို့စုတောင်းခြင်းအာကြီးမလာဘူးဒါကြောင့်ဘုရားခင်ကကျွန်တော်တို့ဒီမနုဿလူသားတွေရဲ့နက်ကိုသိတဲ့ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒုက္ခတစ်ခုခုနဲ့ကြုံတွေ့တဲ့အခါကျမှကျွန်တော်တို့ကဖျားပဲလှဲ့လာပြီးတော့ဘုရားနဲ့စကားပြောခြင်းနဲ့ဆန္ဒရှိတယ်ဆိုတာကိုဘုရားဒါဒီနက်ကိုကောင်းသိတာလေအဲ့တော့ဒါဆိုရင်ဘုရားခင်ကျွန်တော်ဒုက္ခပြီးမှာလားအဲ့လိုတော့မဟုတ်ဘူး ကျွန်တော်တို့ရဲ့တတ်မဲ့ခြင်းကြောင့်စုံစမ်းခြင်းတွေတဲကိုဝင်သွားတယ်စုံစမ်းခြင်းတွေကိုဝင်သွားတဲ့အခါကျမှကျွန်တော်တို့ကမခံနိုင်တဲ့အခါကျမှဖျားဘက်ကိုလှည့်တာတကယ်လို့ခံနိုင်နေဆိုရင်ကြိတ်မိတ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကဒူဝေတံပဲလုတ်တတ်တဲ့အချင်းဟာမနုဿလူသားမှရှိတယ်အခုနကျွန်တော်စောစောပိုင်းကကျွန်တော်ဒီဒီသဘောတရားကျွန်တော်ပြောခဲ့တာရှိတယ် လူရဲ့သဘောကစီးစိမ်ကြကြနေရတဲ့အခါပဲဖြစ်ဖြစ်เนาะသက်တောင့်သက်သာနေရတဲ့အခါမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့ကစိုးကိုမတောင်းကြတာအဲ့ဒါပြဿနာပြင်းနေတတ်တယ်ဆူတောင်းရင်လည်းပဲကျွန်တော်တို့ကစိတ်ပါကိုရောက်တောင်းကျင်တဲ့ဆန္ဒမရှိဘူးဝိကြည်တန်းကြီးဘာသာရေးသမားလိုပဲတောင်းတယ်တတိယပြင်းဆန္ဒမပါဘူး just for sure ပဲဆူတောင်းကြတာဆူတောင်းခြင်းဆူတောင်းစီဝဲအလုပ်ဖြစ်သွားပြီပြီးပြီဒါပေမဲ့တကယ် honest prayer မဖြစ်လာအဲ့ဆိုဘုရားခင်ကနောက်ယုံကြည်ခြင်းလည်းမပါဘူးငါတောင်းနေတဲ့အရာကိုဘုရားခင်ကပေးမယ်ဆိုတဲ့အထက်က total belief ဘုရားပေါ်မှာလုံးဝမရှိဘူးကျွန်တော်ပြောပြမယ်ဘုရားခင်ကကျွန်တော်တို့ကိုလေဘယ်တော့မှဒုက္ခနဲ့မကြုံတွေ့စေချင်ဘူးကျွန်တော်တို့ကိုသုခနဲ့ပဲကြုံတွေ့စေချင်တာ ဒါပေမဲ့ခက်တာကဒီနေ့ကြုံတွေ့နေရတဲ့အရာတွေကကျွန်တော်တို့ဘာသာကျွန်တော်တို့ကရွေးချယ်တာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ရွေးချယ်တဲ့ဆိုတဲ့အခါမှာလေဖယံခိုင်းလို့ရွေးချယ်တာကဖယားတာဝန်ယူတယ်ဖယံမခိုင်းဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ဘာသာကျွန်တော်တို့ရွေးလိုက်တဲ့အရာက
Genero, Doka, Sienjin Kanyari. Doka, Sienjin Kanyabi, Melebe, Eddie, General Pada, General Yulede, Doka, Sienga, General Kanaye, Mashido Buso, you know. The goddess says, Sadoma Pia, she ain't no go but do gritty, pure a dime. Pian can turn up the lambi. Babylon, Yajaga. General Rogo, take Chilo Ajilo. Tenoro ye coben yuiche mujang doka yotware. Doka yotwabe me leve piankenga chitted the jump. Tenoro piago son don me any time you pitla be surago piakinga. I don't know now, popudo. Theta de piapi jump, General Eddie Sonsan. Now chet chenega. Twam yot de lango de gota says Sagoma. Pianken gribita. Narkuji. Pierre the boy the Bawa, General Bema, what we are, so Yoma Kanji, Nga, Ange, Thonga, Lima, General Mapabiaro, Yo, Yen, Video Quiroja, at this is Shimjarashi. Let me go to the body of a general, Yome. General Doka, say, Ajin, Kanyare, Adrejao, General Zikan, Dalari, Lujanza, Biotari. Doka, say, Ajin, Luga, Makanumiao. Luye, I said, Dama, Doka, say, Ajin, Mashi Bene, Seizing, Be, Yibro. Zain Jaja, Nea, the week Alabalo, General Rue, say Telema, Thikan, says Wapchamala. Hallelujah. Thikan, that ladder job, that the tinch agents or the evidence you. Twalada. Any evidence you go, Ludiga, Mienare, Kama. General Ruga, Janet, General Mionin, Nere, Ayaga, Payala, General Mionin, Nere, Ayaga, Loga, Ayala, so I'm a Ludia. General evidence ko chi biroma throwa sobya je chalu yala daga yoma akanyi nga ange 3 a 4 a ya naw ga jano ne pe akanyi 1 ange 5 ga 9 a ya chi yin si khan tat la de atwa chang jano lo ga phaya wut ma mwe lyo la de a lo phaya wut ma mwe lyo la de atwa chang ni ko sou met tat la de ni ko sou met That large down, not a singer. Ludigo chidala. Wah. Ludigo chidala down, Ludigo cojin sana dala. Then he having Bioma's way, Ludajin cojin sana ze. She lad. Out of Ludajin cojin sana ze, she lad on my luga. Eddie doka yon ne de duri adwe. Wanda pila. Kuni genes and apila. Maguni gain a chema suit down pageant at Tuga Noga subordinate loader. Ara suit down pageant be Magaro bene lay some margin kuni maza jenga eri a kajama winner. I'm a pride alone answer I kajama chilla. Namazo eternaluga badae low tone lonely a dime be suit down below Bahama tenore a twin alone dama no concern. Throw my long one down machine, de a car, dime, suit down in a sand out machine. Then, General Eddie at the dama, when you know damu, she was so yen, General Babi will lose in. When you know damu, pillare, a kajama, suit down gene, aji lare, chanza patine, aji lare, piagule, tavi, young lare, nigo gene, chit lare, go gens and as a diale. When Larry, no damn who pit de Akajama, which in a pathet line and Namio don't do moody machido. A sasa and a pathet line, oh, Natalo Sari, a chema, to Blaudi Salon Mothe Nimale, Naga, a hit out a chema, to Blaudi Baisa Nimale, a gungaga, the gay, oh, don't that lead that Tajimanga, Molon Lilum, Niare Kama, no, Torema, Tola, Lushaniare, Piluaniare, do the Blaudi Doka, Yomale. Engine machine sent a numbare duri below Saja and de jam nesura. A good move at the end of it through ye swabby sure one da zega eri akajama chela. That's we eh. General Manuda Ludane, but the general balloon, Nali Arasu. Manuda Luda sure Boguha. Keke murigo, go ranga macho machin. Beroma Kojin Masana Dadajong
Sule Matangjim. Sojinaga Asa Anga Kambure Adwejo Shiam. Na Jambure Adwejo Shiam. Ela Lure. Narkuga Mabiele Muri Asimambi Muri Kadika Pite Adwejo Nishibuam. Now Sinya Dogari Kambuame. Tiga Na Jambu Mio Jondi Buame. Taila No. Kanzayare Adwejo Nishiam. Pilwa Broma O Twire Adwejo Nishiam. Mopam Bure Adwejo Nishiam. Now, Mibane General needed a chinunga. General life, idiot at the Dama. General go top by Tare Durine, Niare Otain Durine, Niare Kama. General we at the Daga. Chimwe Mimalang, Lemwe Mimalang, Niare Bawari. A good Korega Doka say, John Yapi Sure Kadama. Turbago General Eddie Kajama. Nale Pila Nine Kojin, Sana Dalla. Eddie Kajama. Suit down jenga, baduma, generogo, titonsia, malo bene, generogo, and gas suit down della. Generogo bigger, generogo di la bindi, the bindi, a dujone, jumpian chibara. Generogo kegemuri, telamuri, niara gama, geno easy nila, easy manibu, a young suit down jar. Mugula, a young suit down jar. Generozole, a good generogo, a bama biji dre, geno. Amiran suit down, and ya egan nevis, Amiran suit down. Goro, Bama Bijimagu, Nanela, she be, Nalim Maloda, John Chesutin, eh? Ye Majira, John Chesutin, and Nugget of Monani, Majira, John Goro Chesutin, eh? General Piao Chesutin. Then on General Rua, didn't it? Now we genes stand up, big and genes stand up, Wanda, Pitla, Bosura, got General Kuranga, General Winnie Yam, Bilam Yam. Winnie. Numbers and when you ye, my easy is that penny that was sit on yama amatibu. Thuba what? Thuba what? Thuba thugo, bambo, ne, the week, galap, balloon. Thugaro, easy is a penny, mamma. Then don't do it, sit down yama, pinny that shit. Thou John the Baba Bullet. Nip it, and ye shima. General Piodulubo. General, sit down yama, are it? Did you generate a bit of my pinching? By John Pitt, there's a gunna or a near Nagari Rashima, Pobia, Tare, Paramiri, General Kimmet, a Sura Gunna, General Yogi, a diamond, no. Chatayame, a yari, a dujoni, Mashire, a kaja, a general, a fetaga, pinned it. A feta pinned it to a chanza lemapajemu, Sulema down jemu, Krianjin, and Bita Mabajemu, Chanza le, or Piajon le Madejemu, Badu, from Samalem Babajim. That's what I'm saying. Yes, you're going to be a good person. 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 You're Piane Buroma at the moment they are chilling me, Lucian or Jungi, Mesu Boma Piakin, County Bibazi.